بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، ومالك يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم احفظنا من كيد الكائدين، ومن حسد الحاسدين، ومن سحر الساحرين يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا ومن حولنا ومشايخنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء، اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب يا سميع الدعاء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Taala. Pada malam yang mulia ini, marilah sama-sama kita sambung pula pengajian kita, kitab Muqarrar Al-Aqidah As-Sanawiyah, As-Saniyah As-Sanawiyah atau kelas 9 tu, pada mata pelajaran yang ke-12, pada halaman yang ke-46. Jadi, masalah yang kita nak membicarakan pada malam ini, biiznillahi ta'ala, iaitu satu kumpulan yang dinamakan Almaniyah. Almaniyah ni, kita nak mari tengok kata dia ni macam mana. Almaniyah dengan bahasa kita gak, dengan cara sekali lalu, makna mengasingkan ugamo tubik daripada hidup manusia. Itu makna almaniyah. Seolah kata nak wi manusia tu hidup bi tapo sakut paut dengan ugamo. Terutama ugamo as-samawiyah ataupun ugamo yang lain daripada tu. Makna ajaran agamo dibilangkan kata ajaran yang nak membawa kepada tidak ada kemajuan. Itu makna asal kalimah almaniyah. Dio kato ta'riful almaniyah, definisi kalimoh almaniyah ni ning, apokoh dio? Kerano kalimoh yang diletokke di dale bahaso pengajie, dio itu ado istilah, ado makno, ado pehame yang tertentu. Yang menjadi kewajipe di atah kito sebagai Muslim, terutamonyo pelajar, keno ambik tahu. Kerano bendo ning adolah bendo yang duk sekelilingi kito dan bendo yang nok membawoke kito itu kepado fahame yang saloh daripado ajare yang benar daripado Tuhe kito. Dio kato, aslul almaniyah, baco denge almaniyah, jange baco ilmaniyah. Jange baco ilmani, baco denge almaniyah, tu bahaso hok keno. Dio kato asa ni makno kato asa kejadie ataupun asa hantare, asa yo letoknyo ini kalimoh ning tarjamatun lil kalimati Ingliziyah. Almaniyah ning, iaitu asa daripado terjemoh bagi kalimoh al-Ingliziyah. Kalimoh ore putih, ore barat lah. Daripado secularism. Secularism denge bahaso Inggeris situ tu nah. Wahiya, iaitu kalimoh secularism tadi itu minal ilm, daripado kalimoh al-ilm. Ha, dio kato gitu. Asa pado terjemoh, asa kalimoh ni. Fatakun, mako adolah kalimoh ini ni bikasril ain, denge kito kasrohke al-ain. Seolah kato asa kalimoh almaniyah ni ning daripado kalimoh al-ilm. Ha, kok tu. Nok wi kito pehe. Au minal alam, ataupun daripado kalimoh al-alam. Alam cakrawala kito ni lah. Fatakun, mako jadilah ini kalimoh almaniyah ni bifathil ain, denge kito fathohke al-ain. Makno asa kalimoh almaniyah, wa emo daripado ilm, wa emo daripado kalimoh al-alam. Wa emo daripado kalimoh gapo? Kalimoh al-alam. Baik. Jadi dio kato wahiya, ining huraie, ining bentange ni ni tarjamatun ghairu aminah, iaitu huraie terjemoh yang ketiadae amanoh mano lah. Seolah kato takdok jadi ame sangat dale masalah nok berike makno dio. Wala daqiqatin, dan tidok jadi halusi sangat. Hok lebih lagi, wala sahihatin, dan tok soh. Seolah kato almaniyah ni, ore tanyo kato asa cakak pe, asa usul, asa hantare ni daripado gapo? Yo jawab kato daripado ilm. Setengoh kato jawab daripado al-alam. Mako ulamo kito kato huraie umpamo tu, terjemohe umpamo tu ketiadae ame dan tidok jadi halusi dan tidok betul, tok sahih, tok betul. Kenapo? Kerano li'anna tarjamata, kenapo tok amin? Kenapo tok daqiq? Kenapo tok sahih? Sebab gapo tok halusi, tidok ado keamine, tidok ado sahihnyo, kesahihe. Kenapo? Kerano at-tarjamatul haqiqiyah lil kalimatil Ingliziyah, kerano bahawasonyo terjemoh hakikinyo bagi ini kalimoh yang bangso pado Ingliziyah tadi hok kito denga, makno pado asa gini, iaitu la diniyata. Makno tidok ado ugamo sakut paut denge hidupe. Ataupun la ghaibiyata, tidok ado perkaro yang ghaib. Semuo perkaro-perkaro yang napok tengok denge mato kepalo. Bendo ghaib tak dok kali. Ha, tu makno kalimoh secularism daripado bahaso Arab tadi itu, daripado bahaso Ingliziyah, bahaso Inggeris tadi itu, yo gi kok tu makno. Makno tidok ado ugamo, tidok ado perkaro yang ghaib. Ha, sebab tulah ore apabilo dio termake denge ining pehe ni, dio akan jadikan matlamat hidup dio dunio semato-mato. Mako apabilo dunio ni semato-mato, dio buleh buat segalo-galo perkaro yang dio itu nok hasilkan perkaro yang dio mau. Tak kiro. Tak dok doh nok kato di sano adonyo halal, adonyo haram, ado kebaike, ado kejahate, ado pahalo, ado doso, tak dok. Dio buleh buat segalo-galo bendo yang dio nok buat. Kerano dio tak dok terkait pun hidup pe dio denge gapo? Denge perkaro hok pesen ugamo ataupun perkaro yang ghaibiyah. Ataupun satu lagi daripado kalimoh almaniyah ni, makno ad-dunyawiyah. Makno kato semato-mato dunio. Dunio yang kito duduk ni, kalimoh almani, almani ni, sekular lah bahaso kito tu. Hok tak dok ugamo tu. Ore hok tak dok ugamo tu, makno semato-mato dunio semato. Ha, inilah perkaro-perkaro yang patuk kito tahu daripado fahame-fahame yang menyeleweng seumpamo ini. Perkaro yang menyeleweng seumpamo ning ning, tak lain tak bukan, apabilo kito sebagai manusio terlibat denge pehe ning, membawok kepado kato kito ning susoh hati, pikire kito. Kenapo? Kerano bendo dale dunio ni buke kito nok buleh belako. Tak pasti bendo hok kito nok dale dunio ni yo nok buleh belako. Yo payoh kalulah kito tidok berime denge perkaro yang ghaibiyah. Sebab perkaro yang ghaibiyah yang Tuhe janji dale Quran tu bena-bena dan duk janji kepado manusio supayo nok wi manusio itu dapat dan hasil setelah daripado manusio itu pergi daripado ini dunio. Tapi almaniyah caro mikir dio, dio sekadar nok menghitungkan ataupun menghipunkan ataupun nok sipankan fahame seseore tadi itu semato-mato hidup di dunio sahajo. Tidok ado di sano ale akhirat ataupun ganjare hok Tuhe duk janji, tak dok hok tu. Denge sebab itu mereko ini adolah punco hidupe yang manusio jadi huru-haro, punco hidupe manusio yang jadi tidok ado ketenange dan sebagainyo. Ha, mako denge sebab kito tak doknyo pehe kalimoh almani. Kade ore setengoh kato hok ning hok majunyo. Kalu maju sungguh, nescayo mereko ini tak bunuh diri, yo. Betapo ramai ore yang nisbahkan diri dio kepado ining caro mikir, akhir sekali bunuh diri. Akhir sekali tupoh daroh di antaro satu samo lain. Akhir sendiri zalim menzalimi di antaro satu samo lain. Ini adolah perkaro-perkaro yang buleh kito tengok denge mato kepalo kito denge tidok ado ragu dan syok. Mari kito tengok sedikit daripado sejaroh timbulnyo fahame ini. Dio kato nasy'atul almaniyah, punco timbulnyo caro mikir ini ning mace mano. Wa awwalu man taraha mustalahaha. Dan awal-awal mereko yang membawok datangkan akan ining pikire. Bawok date akan ini pikire ni, siapo dio? Mari kito pakat tengok. Dio kato, laqad nasya'atil almaniyatu fil gharb. Caro mikir ni sesungguhnyo timbul di negeri gharb, negeri barat. Buke negeri Arab, negeri gharbi, barat. Puok-puok ore putih sano. Nash'atun tabi'iyatun. Yang timbul sebagai tabiat lah. Makna kata timbul dengan cara suasana yang jadi tabi'i. Tabi'i ni makna bahasa kita makna ธรรมชาติ. Kalau bahasa Sie kak, tabiat, kebiasaan. Kenapa boleh timbul? Natijatun li dhurufin wa mu'tiyatin tarikhiyah ad-diniyah. Timbul tadi itu kerana ada zuruf, ada sebab dan pemberian yang bangsa kepada sejarah yang pasal ugamo. Makna kata, jadinya cara mikir, timbul cara mikir almaniyah ni kerana ada suasana yang sakut paut dengan ugamo. Jadi seolah kata ugamo mereka yang ada di Gharbi tadi itu seolah kata tak ada beri hak kepada hidup manusia. Ya memang lah. Kerana orang Gharbi ni kebanyakan dia terlibat dengan ugamo yang dibawakan oleh Nasrani. Orang Nasrani ni, dalam ugamo dia, semua urusan sudah di padri. Orang panggil hukmul kanais. Gapo semua pun sudah di padri. Nak kane ke nak kiri. Lalu dalam Quran kita sendiri, royak kata padri-padri ni kebanyakan daripada mereka suka makan harta manusia dengan cara zalim. Ya ayyuhallazina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Hei orang yang beriman, kebanyakan daripada padri-padri, ketua-ketua dalam ugamo Yahudi dan Nasara ni, kebanyakan mereka makan harta dalam keadaan batil, makan dalam keadaan zalim. Dengan sebab itu, apabila hidup orang putih ni bergantung kepada padri, gantung kepada gereja, daripada gereja dan padri itulah keluar hukum untuk nak pakai dalam hidup manusia yang ada di negeri barat pada itu zaman, membawa pada orang barat ni rasa tak puas hati. Kenapa boleh tak puas hati? Kerana hukum hak manusia bawa datang mari. Bukan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab itu, puncanya timbul manusia ni berasa nak keluar tubik daripada hidup umpama itu. Seolah kata perkara yang jadi kezaliman bagi diri dia, dia berasa tak mau nak duduk lagu tu, nak keluar tubik daripada pahame, daripada suasana umpama tu. Sebab tu dia kata natijatun li dhurufin wa mu'tiyatin tarikhiyah diniyah, yang pasal ugamo. Juga wajtimaiyah, masyarakat hidup สังคม, wa siyasiyah, dan cara politik. Politik ni makna การเมือง lah kalau bahasa Sie. Ilmiyah, dan cara bentuk ke mengaji, menuntuti ilmu pengetahuan. Jadi seolah kata hukmul kanais daripada padri, daripada gereja ini boleh menguasai habis. Seolah kata politik pun duk bawah dia, hidup masyarakat pun duk bawah dia, iqtisadiyah. Iqtisadiyah makna ekonomi pun duk bawah dia. Jadi membawa kepada orang tadi itu jadi tidak boleh nak dapatnya hak dengan cara sebenar. Seolah kata kita kerja sepenuh masa, tapi gaji hak kita nak dapat daripadanya kurang lebih daripada setengah. Apakah perasaan manusia yang dia itu rasa di dalam hati? Dengan sebab itu dia mikir nak muqawamah, nak lawan lagu mana. Ha, di sini bawa datang almaniyah untuk nak pelepahkan diri dia daripado kuku besi tadi. Ugamo Isle kito, yo tok berhajak kepado almaniyah ni. Sebab ugamo Isle, dio adolah sudohnyo hukume tadi kepado Allah Taala dan Rasul. Buke sudoh di tok guru tu, tok guru ning, tidok. Tok guru yo keno bawok ajare Allah, bawok ajare Rasul lah. Tok leh bawok hok lain. Ha, tu yo tok samo. Tapi denge sebab ore Isle kito ni termake denge ini caro mikir dan bersero di dale hidup dio, pikire dio denge ini caro mikir, membawok kato ugamo Isle sendiri pun seolah kato susoh dio nok duduk. Denge sebab gapo ore Arab jadi gitu, ore Melayu kito hok pesen Isle jadi gini? Kerano denge sebab, apo namo, ore panggil kato perhubunge di antaro kito denge mereko melalui kemajue hok ado sekare. Samo ado daripado berito, samo ado daripado talipong, samo ado daripado internet, samo ado daripado tu, daripado ning, kito termake denge caro mikir mereko. Seolah kato kito tengok mereko adolah mereko yang maju, mereko yang duduk dale suasano yang mewoh dan sebagainyo. Ini adolah perkaro-perkaro yang jadi tok betul lah. Tok betul dale gapo namo? Tok betul di dale suasano hok kito duduk dale ugamo kito. Yo kato, خلال قرون من التدرج والنمو الطبيعي. Di, apo namo, semaso denge caro tadarruj. Denge caro gapo tadarruj? Makno kato sikit maju demi sikit ke sedikit. Makno kato maju sedikit demi sedikit. والنمو, numu makno pertambahe. Satu tanggo ke satu tanggo, satu tahun ke satu tahun. Denge caro tabi'i. Denge caro tok terkejut lah. Makno tabi'i di situ. Buke makno kato sekali tu dok, makno kato sikit-sikit, sikit-sikit. Ha, tu. والتجريب. Tajrib ni makno caro kito wak percubae. Kalu bahaso Siye panggil การทดลอง. والتكامل. Dan caro capur tange lah. حتى وصلت إلى صورتها التي هي عليها اليوم. Sehinggo sapanyo caro mikir itu, gambare dio itu, apo yang ado di atasnyo hok sekare lala ni. Seolah kato ugamo sekadar dale tempak ibadat sajo, dale masjid, dale empak segi masjid. Tapi hidup pe manusio jange bergatung denge ugamo. Mu nok hidup lagu mano, hiduplah. Seolah kato nok bue tubik daripado diri seseore itu akan, apo namo, akan bentuk ke, akan rupo caro dan ajaran daripado hidup pe manusio. Wak tubik daripado manusio. Itu adolah sampainyo rupo dio, caro mikir dio, matlamat dio pado hari yang kito duduk ni. Melainke mereko yang Allah Subhanahu wa Taala merahmati. Ramai mereko-mereko yang terlibat denge ini pikire. وكان أول من طرح هذا المصطلح في الساحة الثقافية العربية. Dan didapati awal-awal, أول من, awal-awal mereko yang bawok date akan ini istilah, ini pikire, ini panggile, ini sebute ni, pado kedudukan, kebudayaan ore-ore Arab ni, sapo bawok date? نصارى بلاد الشام, iaitu ore Nasara daripado negeri Syam, في القرن 19, pado kurun yang ke-19 miladi lah. وكان, dan adolah io, أول من طرح هذا المصطلح. Awwalu man taraha hadzal mustalah Ilyas, sore namo Ilyas. Makno kato awal-awal mereko yang melotake tarah, makno kato membawo date lah ini istilah tu, iaitu Ilyas. Sore namo Ilyas Biqtur. Ha, tu. Ilyas Biqtur. Sore namo dio lah, namo dio. Dio ni daripado ore Nasrani. Daripado negeri Syam. Semejok bilo lagi dio bawo date? Oh, semejok daripado kurun ke-19. Nah, 19, qarni tasi' asyar, makno kato 19 miladi. Baru yo lah, tak dok lamo kali lah. Ha, ni baru. Nasrani Lubnan. Nasrani Lubnan. Kalu kito nok tengok hari ni gak, negeri Lubnan tu lah. Lubnan pun duk dale Syam jugok. Fi mu'jamin a'addahu. Di dale mu'jam, makno kato di dale kamus. Dale, kalu bahaso Sia panggil พจนานุกรม. A'addahu Arabi Fransi. Yang dio buatke dale kamus dio tadi itu bahaso Arab dan bahaso Fransa. Dio bawo date akan ining perkatae. Akan ining perkatae. Thumma tarahahu ba'da Bistani fi mu'jamaihi alladhaini allafahuma. Kemudie dio itu bawo date jugok kalimoh nining seteloh daripado Bustani, sore lah daripado penulis buku ataupun mu'jam, kamus yang keduo-duo ore nining mensusunkannyo. Seolah kato di dale kamus hok yang dibicaroke, dio mari ni satu perene jugok kito sebagai pelajar ni keno tahu. Satu perene yang nok wi manusio kito ni pehe saloh terhadap caro mikir ni melalui kamus. Sebab tu kito keno tahu kato kamus yang kito beli ado dale maktabah kito, yang kito senantiaso keno duk balik tengok sokmo untuk kito nok beri makno dale bahaso pengajie kito, keno tahu kato kamus ni piyo yang mentaklifke. Sapo ke yang susun? Kerano kebanyoke di negaro-negaro Arab sekare ado kamus-kamus yang ore Nasrani tulih. Yang bawo date akan lughoh-lughoh. Seolah kato dio nok takbirke pehame dio, dio nok huraike pehame dio, pasti dio keno adonyo ผลงาน kalu bahaso Sia. Keno ado kertah kijo untuk dio nok melalui kertah kijo tani ni nok sampaike caro mikir dio kepado umat manusio. Yang besar sekali tak dok doh nok lebih besar daripado mano-mano untuk kito nok wak kajie ataupun untuk kito nok memahami masalah dale ugamo kito sendiri pasti keno melalui lughoh. Mako lughoh ni dio beripung di mano? Beripung di dale kitab kamus. Kamus lughawi tu. Samo ado bahaso Arab ke Inggeris, ataupun Arab kepado Fransa, ataupun Arab kepado Melayu, ataupun Arab kepado Sia, Arab pado Cino, tak kiro. Melalui balik bahaso daripado Arab kepado bahaso hok kito sebut tadi itu, mereko ini mikir dan sempat tahu kato di sinilah buleh kito nok memaham, buleh kito nok sampaike pehame kito kepado umat masyarakat. Dio gi pege di kamus untuk kato apabilo ore guno kamus dio, denge automatik ore ni akan pehe seperti dio. Ini peranan mereko, rancangan mereko. Terkade kito sebagai ore ngaji sendiri, pelajar sendiri pun tak idrak. Tak sampai nok sapa di natijoh di situ. Denge sebab itu, manahijut ta'lim ataupun manahijut tadris, jale kito nok mengaji, menuntuti ilmu, ataupun jale untuk kito nok sampaike ilmu kepado masyarakat, kito keno tahu kato kito nok gunonyo lughoh mano, kamus mano, istilah mano untuk kito nok memahamikan kitab Allah Ta'ala dan kitab Rasulullah, iaitu hadis Nabi alaihi salatu wassalam, ataupun kitab para-para ulama al-mu'tabar di dale ugamo kito. Sebab terkade satu kalimah, bahaso tu la, tuturan tu la, sebutan tu la, akan tetapi pahaman yang berlainan. Kenapo? Kerano daripado kamus itulah buleh nok menghukumkan kato hok ni jadi gini, hok ni jadi gini. Punco dok jadi pahaman seseore Islam jadi punoh, kenapo? Kerano melalui kamus yang tidok ado keamanan, yang tidok adonyo halusi, apo namo, halusi, dan tidok adonyo bendo yang betul di dale tu untuk nok berikan makno balik bahaso daripado bahaso syarak tadi itu kepado bahaso tepatan. Ore kito ni terkade tok idrak sini. Tok de denge mereko, tok sepak denge mereko. Mereko rancangan tinggi, sapa ko buleh wak kamus, mereko itu mengaji buke biaso. Kito sekure-kure hapa kamus, yo. Tapi mereko mikir nok buat kamus untuk nok wi ore manusio di kalange umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guno. Apabilo guno kamus dio, denge automatik keno turut dio. Sehari ke sehari duk atah mejo ke, baliklah tafsir gapo berhajat pado kamus. Kito setaro mano hebat pun tok lebih daripado kamus. Kamus keno ado, kamus iqtisadi, kamus fikhi, kamus ahli, apo namo, lughah hadis, kamus tu kamus ni, keno pakai kamus belako. Denge sebab itu mereko kato nok wak lagu mano wi ore Islam itu jadi saloh pehe terhadap syariat dio sendiri, pasti kito keno wak kamus. Denge sebab itu kamus yang kito nok guno, hei pelajar, pasti kito sebagai ore yang nok mengaji hukum ugamo, nok jadi kaki depe pulo, pasti keno tahu kato kamus ni sapo yang beri bahaso. Sapo beri makno, sapo beri istilah, sapo beri pengertian. Ini satu. Dan satu lagi ado yang kito keno tahu, kito sebagai ore sunnah, ore Sunni, makno kato ahli sunnati wal jamaah, keno ado kamus hok dio. Terkade Syiah Mu'tazilah tadi itu bawa kamus mereko untuk nok wi kito pehe seperti mereko, dio wak kamus jugo. Ni kito dok kecek tentang Almaniyah. Mereko ini ni banyok daripado pembantu-pembantu mereko, penyokong-penyokong mereko daripado ore bisnis dan sebagainyo, ore kayo-kayo tu, untuk nok mengsebarkan caro mikir dio kepado umat masyarakat. Itu sedikit daripado pembahase yang dikemukakan oleh alim ulamo kito kepado pelajar-pelajar kelas 9 tu, supayo kito buleh tahu denge caro seluruhnyo. Dio kato, الأدوار التي مرت بها العلمانية في نشأتها. Peranan atau pusingan yang lalu dengannya oleh Almaniyah pada masa timbul dia tu, ya laluan dia macam mana. Seolah kata, lalue-lalue ni seolah kata, tingkat mula-mula macam mana peranan dia. Tingkat yang kedua macam mana peranan dia. Tingkat yang ketiga bagaimana peranan dia. Satu persatu, satu persatu, satu persatu. Pasti kena berapa? Kena kita pehe di sini. Kalau tidak, nescaya susah. Nescaya susah kita nak tahu. Dia kata, وقد ذكر الدكتور, apa nama, Armani, أن العلمانية, seorang tu nama Doktor Armani tu, seorang doktor. Doktor ni makna kata orang yang alim reti, muallim. Doktor-doktor ni asal daripada bahasa Latiniah. Makna kan, makna muallim, orang yang mengajar manusia. Tu makna muallim. Orang yang reti pandai lah kalau kita kecek. Bukan sebagaimana orang duk pehe kata doktor ni, duk wak istilah sendiri hak zaman dulu tu orang tak pakai dah. Dok tu hanying, tu besar bercampur di antara Inggeris dengan lurah Siam. Allah, seolah kata lurah tu orang tak pakai lama dah, orang tak main lagu tu. Dalam bidang ilmu orang tak pakai hak tu. Doktor-doktor ni makna kan? Makna muallim. Makna muallim. Guru lah kalu kito kecek gak. Tak ado saloh kito nok ngaji sapa sining, tak ado saloh. Napok tu dok? Ore nok lepah ning ni buke mudoh jugok. Melainke ore tak dok tahu caro dio ataupun buleh buke denge usaho dio, yo napok tu mudoh lah. Tapi kalu lah denge usaho dio, buke mudoh nok sapa sining. Dio kato, أن العلمانية قد مرت في تطورها بأدوار هي كما يلي. Puok-puok almani ni, sekularisme ni, makno kato dio ni ning lalu pado peranan dio ataupun caro berkembe dio tadi itu beberapo kali pusingan lah sebagaimano berikut. Mai kito pakat tengok. Dio kato الدور الأول. Makno pusingan yang pertamo, makno tingkat lapisan yang mulo-mulo, dio kato kan, وقد كان دور الصراع, dan sesungguhnya adalah kebangkitan permusuhan الدموي, yang berdahsyat lah. الدموي makno kato berdahsyat, مع الكنيسة, serto gapo namo, serto gerejo. Kerano daripado gerejo ni lah keluarnyo caro mikir yang nok menyepikkan hidup pe ore barat, ore gharbi. وسمي هذا الدور, dan dinamakan akan ining pusingan atau peperangan بعصر التنوير. Maso tanwir, maso yang cemerlang, maso yang cemerlang. Seolah kato ore kito ni duduk di dalam kegelapan lamo, kemudian dio berjupo denge caro mikir yang baru untuk nok hasilnyo kepado diri seseore itu keadilan dan sebagainyo, mako dinamokan maso ni maso tanwir. Maso nok ceroh, maso nyato dan sebagainyo. أو بداية عصر النهضة, ataupun permulaan maso kebangkitan al-Urubiyah. Ore Urupa lah. Makno kato ore putih sano. Makno kato barulah ore putih tadi itu nok tubik. Tengok sungguh, nok guno sungguh caro mikir dio dan hidup pe dio beri betul denge apo yang dio itu nok berjale, apo yang dio itu nok melaksanakan hidup pe dio. ويعود سببه إلى تأثر الأوروبيين بالمسلمين. Dan kito tilik balik sebabnyo, wak po koh ore putih ni, ore barat ni, jadi dio mikir kato dio duduk keno zalim kepado jale ni pikire puak-puak padri yang ado di dale gerejo. Sebab mereko ini berkesan denge ore-ore Islam. Sebab ore Islam maso tu tu, dio ado kemajue. Kalu kito tengok maso tu di Andalus, ado kemajue yang hebat. Kito tengok ore Islam kito yang ado di negeri mano lagi di kalange negeri hok besa-besa tadi tu tu, dio napok kato hidup pe yang ado kemajue di dale dirinyo sendiri. Tengok beraso, tengok pado tue, tengok pado tubuh bate, tubuh bade ore Islam tu napok bersih, napok aka caro terbuko, napok tak dok susoh dan sebagainyo. Kenapo? Kerano maso tu maso Islam yang cemerlang, maso Islam yang seolah kato majulah Islam zame tu tu. Kerano meme doh Islam kito ni yang maju belum daripado mereko ini. Lalu denge sebab dio dok berkese, gelomok lah kalu bahaso kito kak, denge ore-ore Islam, أثر اختلاطهم بهم. Makno kato puak-puak ore putih ni dok capur denge ore-ore Islam daripado jale ni mano? عن طريق طلب العلم. طلب العلم, daripado jale ni menuntuti ilmu. Seolah kato ore Islam kito ni dok ngaji samo nge mereko, mereko pun mai mengaji jugo. Di mano? في الجامعات الإسلامية, di jamiah-jamiah Islam. Seolah kato zame ni, ni ore putih tak dok kena gapo lagi, jamiah tak jamiah tak tahu. Sapa ke tersebut di dale beberapo kitab sejaroh Gharbi belum daripado kemajue ni, ni ore Islam kito ado bilik air, ado tandah ni lamo korong doh. Mereko itu tak tahu lagi caro nok guno mace mano. Bilik air dan tandas dan sebagainyo. Ini nok royak kato kelebihe umat Islam yang ugamo kito bawok date mari. Tapi dengan sebab mereko ore Gharbi ni, ore putih ni yang mari duduk dengan kito, dio tak dok nok wi kebaike kito. Tetapi dio nok ambik kebaike daripado kito supayo nok memajukan dio, dan dio nok ambik bendo hok takhalluf, bendo hok jadi kemundure hok dio tu mari boh kito. Ini tepak yang ore Islam kito keno murajaah semulo, keno kembali kelik semulo. Kebanyoke mereko ni lagu tu lah muamalat mereko dengan ore-ore Islam. Tak kiro lah di negaro Arab sendiri ataupun negaro mano-mano pun samo. Tapi alhamdulillah negaro Melayu kito, utamo Malaysia, gapo namo, Brunei, gapo namo, maju. Kenapo? Kerano, apo namo, seolah kato kito tu dengan dio, sempak dengan caro memikir dio. Ha, ni seolah kato kelebihe yang ore Islam kito itu keno tahulah di sini. وقد ذاق علماء الغرب في هذا. Mako terasolah puok-puok bijok pandai di kalange ore putih pado zame itu tu, الدور في هذا الدور, pado ining, apo namo ni, ini pusinge lapise ni, ألوانا من العذاب. Seolah kato puok dio ni dok keno sekso kok ore. Puok hok reti pandai di kalange yo tu mano, puok kito dok keno sekso kok ore. Cubo kito tengok ore Islam duduk dengan caro bebah puok dio. Tak bebah lagu mano? Sebab dale ugamo kito tidok ado padri. Ado alim ulamo, tapi alim ulamo yang nok bawokan hukum hakim manusio kelik pado Alkitab wa Sunnah, buke makno kato hukum tu keluar tubik daripado kocek alim ulamo dale Islam, tak dok hok tu. Jadi membawok pado ore putih dok tengok tu, ore Islam ni ado gapo kelik pado kitab dio, yo ado kitab dio. Kitab muqaddasah hok dio. Quran, hadis tu lah. Keno sekso على أيدي رجال الكنيسة. Ha, dok keno sekso di atah puok mano? Puok-puok ketuo-ketuo yang jadi padri-padri yang ado di dale kanisah. Ado dale kanisah ni makno ado di dale gerejo-gerejo. Bahaso Siak panggil board tu lah. Ha. إثر ظهور الاكتشافات العلمية هناك ووقوف رجال الكنيسة ضد تلك الاكتشافات وجها لوجه. Makno kato berkese daripado mano? Zahir daripado iktisyafat. Iktisyafat ni makno pembukae yang pasti berbentuk ke ilmu. Seolah kato ore apabilo cerdik ni, yo ado ilmu pengetahue, yo buleh dengar, yo buleh tengok, yo buleh mikir, lepah daripado tu tubik natijoh. Natijoh keilmue. Ini hok ore putih zame tu yang mikir kato, apo yang diajarkan, apo yang dikatokan, apo yang ditunjukkan oleh padri-padri yang ado di dale gerejo-gerejo pado zame itu tak sesuai dengan akal. Tak sesuai dengan ilmu pengetahue. Tak sesuai dengan caro mikir yang benar yang kito keno pakai hidup pe kito hok sungguh. Lalu di situlah jadi seolah kato pertemungan di antaro ore hok pengikut dengan ketuo yang ado di dale gapo? Di dale gerejo pado zame itu. Dengan sebab seolah kato mereko ni hidup, susoh nok hidup, caro payoh. Cubo kito tengok, apabilo ado beranok mari, keno bawok anok tadi itu gi kepado gerejo, yo wak lagu mano terhadap anok? Hok kecik tadi itu, hok duk meroh-meroh lagi, yo pege di tubuh, yo pakak ambik, melemah, keselamkan di dale air hok dio tu. Duo tigo kali, kalu kito kiro, seolah kato lemah lah budok tu. Ni kito buleh tengok dale video, dale mano-mano terbuko hari ni kepado umat masyarakat kato, ini ugamo mereko. Seolah kato ore bijok pandai kato, Islam cubo tengok apabilo buleh anok, ha, dio bawok date kepado tok guru, ha, berinyo tahnik dan apo namo, berinyo apo namo lagi, azan ataupun berinyo buat akikah dan sebagainyo, dale keadae budok tadi tu tidok mudarat. Dio kato, hok Islam ni lebih baik, dio kato. Hok cerdik-cerdik. Lalu apabilo ore pengikut ni napok kenok cerdik, pastilah puok-puok hok duk dapat habue daripado pengikut tadi itu nok wak lagu mano? Pasti yo keno jago supayo gapo? Supayo nok wi ore tu pasti dok ikut dio. Di sinilah timbul pertepungan di antaro pihok pengikut dengan ketuo-ketuo padri-padri yang ado dale kanisoh. Ini mulo-mulo ore hok tok napok dengan hukume yang keluar tubik daripado kanisoh, keluar tubik daripado gerejo, daripado alim ulamo mereko, daripado padri-padri dan sebagainyo. Di situlah nok mengeluarkan caro mikir almaniah untuk nok melepahkan diri daripado seksoan dan kezaliman yang ado pado takhta mulo-mulo, pangkat mulo-mulo. Itu yang pertamo. Yang keduo, الدور الثاني، ظهور العلمانية هادئة وتغلب رجالها على المخالفين من رجال الكنيسة. Zahirnyo, puok-puok almaniah ni dengan caro biasolah dan mengatasi ketuo-ketuo yang menyalahi. Dio itu kuaso nok mengatasi ketuo-ketuo yang menyalahi daripado ketuo-ketuo yang ado di dale, daripado padri-padri yang ado di dale gerejo. Seolah kato, yang keduo ni baru timbul, gapo namo, ado jale untuk ore hok tok napok dengan hukuman yang dihukumkan oleh padri yang ado di dale gerejo tadi itu, ado jale napok, ado jale buleh kito nok mengatasi mereko. Buleh kito nok keluar tubik daripado mereko. Ha ni, caro mikir mulo-mulo. Seolah kato caro mikir almaniah ni mari pado mano? Mari dengan sebab ore yang keno sekso, ore yang keno zalim, ore yang tidok ado dapat keadilan, tok memuaskan hati dan sebagainyo. Adopun Islam tok berhajat pado ini fikrah, caro mikir, kerano dale ugamo kito takdok mulo doh padri. Tok guru tok buleh nok meletokkan diri dio sebagai padri, nok halal pun buleh, nok hare pun, kane kiri ikut, tok bersangkut paut dengan Tuhe, tok bersangkut paut dengan Rasul, tok leh wak lah tu. Sebab tu io tok sesuai nok ado, tetapi dengan sebab buleh ado jugok. Sebab gapo? Nah, kito tengok yang ketigo sekali lagi. وفيه تم عزل الدين عن الدولة. Di sinilah sempurnonyo nok, apo namo, membuangkan ugamo tadi itu daripado hidupan hok masyarakat hok sebenar, makno kato bue tubik caro hidup hok ugamo tadi itu daripado negaro negeri. Seolah kato negeri kito tok berhajat kepado ugamo. Ha, wak apo? Kerano dio pehe kato ugamo-ugamo ni وانحصرت مفاهيم الكنيسة في الطقوس الدينية فقط. Seolah kato kalu puok ugamo ni puok-puok yang jadi upacaro ataupun ketuo-ketuo hok yang ado di dale gerejo, kalu ugamo lagu tu yo kato. Puok ugamo ni puok hok duk dale gerejo. Adopun kito ni buke ore ugamo, nok hidup pe jadi sebagai manusio biaso. Seolah kato negeri kito ni tok berhajat kepado hidup pe lagu ni. Ha, tu asal dio. Asal dio, asal dio. بعيدة عن الحياة الاجتماعية كلها. Yang jauh daripado hidup pe ijtimaiyah, hok peseng kato hidup pe kemasyarakate ni semuo. Takdok berhajat lah dio kato. Ha, sebab tulah kito tengok ore putih ni, ore barat ni seolah kato dio nok cabutkan diri dio tubik daripado hidup pe ugamo ni kerano dio keno asal keno zalim. Supo ore kito duk jadi dende, duk jadi gapo di dale hati dengan sebab apabilo kito tengok punco dio, dio keno zalim. Tengok punco dio, dio ado sebab penyakit jiwo. Dengan sebab penyakit jiwo tadi tu, dio hasil daripado mano? Kito keno kaji sapa kepado hakikat dio, barulah kito buleh menurunkan hukum kato dio ni sebab gapo buleh jadi gini. Ugamo kito dio takdok hok ni. Ugamo kito dio takdok. Seolah kato ugamo Islam adalah ugamo hidup pe manusio dan ugamo perlembagae ataupun ugamo ad-daulah. Ugamo Islam ad-din wad-daulah. Seolah kato ugamo serto negaro bendo hok tuloh. Buke bendo yang suku-suku. Adopun mereko ini puok-puok rijal al-kanais. Ni makno kato puok-puok, apo namo panggil, padri-padri yang ado dale gerejo ni, ha, dio lain. Sebab dio jale hukum untuk nok carinyo hok bue Tuhe pun royak dale Quran sebagaimano kito dengar pado awal perjumpae tadi. Ini Peringkat yang keduo. Nah, peringkat yang keduo, pusinge yang keduo. Adapun ad-daurus tsalis sebagai akhir, iaitu hok yang ketigo. Daurus tsalis sebagai hok akhir, lagu mano? Wa fihi iktamalat quwwatul almaniyah wa rijaluha. Di sini mensempurnakan kekuatan sekular dan pembantu-pembantu ketua-ketua mereka, wa hallal ilhadul maddi mahallad din tamaman. Dan dia itu mengambilkan cara mengasingkan manusia daripada ugamo dan meletakkan cara hidup pe maddi pada tempat hok ugamo dengan cara sempurna. Lagu mano? Seolah kata hidup pe manusia ni jangan sakut langsung dengan ugamo. Nak wak lagu mano manusia kita hidup? Hidup di atas maslahah. Lagu mano? Seolah kata, mung buleh, aku buleh, mung buleh, aku buleh. Pahalo doso, baik tak baik, ha, ni tak kira. Semata-mata benda tadi itu napok dengan mata kepala. Hok napok dengan mata kepala. Hok kita nak hasil, hok nak buleh, benda hok napok dengan mata kepala. Hok tak napok, dak. Seolah kata cabut manusia daripada ugamo. Orang kita apabila tidak ada ugamo, ha, lagu mano manusia kita ni, ia akan jadi manusia yang tak baik. Ha, wak apo? Dia buleh nak menipu pun buleh. Ha, dia nak zalim pun buleh. Di sinilah timbulnya bank ribawi. Ha, timbulnya risuah, timbulnya apa nak, riba, timbulnya zalim, timbulnya jual manusia, timbulnya apa nama, jualnya pekakah dale bagi manusia. Ya tak kira dah lah. Asalkan dia buleh, ha, buat hok dia nak, orang hok kuat buleh mengatasi orang dhaif, dhaif situ. Ya tak ada dah keadilan. Ini nak oyak kata, punoh hidup pe dunia kita. Sebenarnya dalam ugamo kita, orang kaya kena bantu orang fakir miskin. Orang yang gagah tak boleh nak menzalimi terhadap orang yang lemah. Orang lemah tadi itu kena benar dalam kerja dia serta dengan orang hok gagah, ya lagu tu. Adapun hok cara lagu ni, dak, ya tak dak kira situ. Dia buai tubik manusia daripada hidup pe dia tu, dia buai tubik ugamo, dia buai tubik. Sekadar ada gapo? Ada maddi. Apa makna maddi? Kalau bahasa Siak panggil ทุนนิยม. Bahasa kita makna kan, bahasa Melayu kita, makna semata-mata muamalat di atas benda. Tak dak dah lah. Tak dak. Mu buleh, aku duk ngan mu, aku buleh, okey. Kalau aku tak leh, aku tak duk. Ha, gitu. Ni bahaya cara mikir umpama ni. Terutama orang Islam, kalau ngaji ugamo pula, kalau terlibat dengan pehaman ni, berat benar. Dengan sebab gapo? Sebab gapo? Orang Islam kita boleh terlibat. Sebab orang Islam kita mengaji sekadar bab fiqh. Ngaji sekadar bab, apa nama, muamalat hok biasa. Tetapi afkarul munharifah, cara mikir yang menyeleweng, orang Islam kita, terutama orang Melayu, kurang mano kita nak cara. Kita tak kenal gapo namo, terkadang gapo namo sekular. Gapo namo, apa namo, liberaliyun, gapo. Gapo namo maddiyun, puak maddi. Kalau bahasa Siak panggil ทุนนิยม, gapo dia? Kita tak tahu. Gapo dia, apa namo, takfiri? Tak tahu. Kita tak tahu afkarul munharifah yang memunohkan akal seseorang Muslim, kita tak ada ilmu tu. Sebab tu insya-Allah dalam majlis kita, kita nak isikan di dalam majlis kita perkara-perkara yang tersebut supaya kita boleh jagakan diri kita daripada pahaman-pahaman yang salah ini. Biiznillahi ta'ala. Thumma barazat ar-ra'sul maliyah. Ra'sul maliyah makna puak ทุนนิยม, puak ra'sul mal. Seolah kata, hak buai semua duduk di atas mata benda. Wa ghairuha, dan lain-lain daripada itu, minal rawafid. Minal rawafidi, daripada rawafid. Rawafid makna kata wafidun. Cara mikir ni tak ada dalam Islam. Dalam Islam kita ni, taqum, binanya ugamo kita dan hidup pe kita, gapo namo? Di atas keadilan. Di atah keadilan. Tuhe suko, innallaha yuhibbul muqsitin. Tuhe suko kepado keadilan. Sehinggo ore kafir sendiri, kalu dio keno zalim, kalu dio mitok kepado Allah Ta'ala kato dio keno zalim, Tuhe tulung dio. Sebab dale ugamo kito, dio tok aku kezaliman. Dio aku keadilan. Keadilan mace mano? Buke musawah. Musawah ni, caro mikir musawah, makno caro mikir samo. Ore kayo duk kayo gi caro dio. Ore fakir miskin duk caro dio. Dio tok belago gi mari, itu panggil musawah. Samo. Ha, mung kayo, ha, kayo caro mung. Mung fakir miskin, ha, duk caro mung. Isle dok. Nok wi ore hok kayo, wi jadi tulung ore hok fakir miskin. Ore alim kalu musawah, duk caro alim dio, dio tok pado doh kepado ore hok tok reti, ore jahil ni. Kito dale Isle dok, ore alim tu jadi kewajipe dio, dio keno gerbehkan maso dio, ilmu dio, tenago dio, kekuate dio, mengajar ore hok tok tahu reti sepangai dio. Gitu. Tu makno al-adl. Tok samo di antaro musawah denge al-adlu, tok samo. Di sini napok zahir kato ugamo yang nok memberikan hargo sungguh kepado manusio dale dunio ni, takdok lebih pado ugamo Isle. Isle mengangkatkan manusio, wi duduk pado tempat hok manusio sungguh. Buke nok menghambokan manusio, wi jadi hambo kepado sesamo manusio. Tu Isle tok aku hok tu. Pehe tu dok? Ha tu. Li ilhadil almaniyah. Supayo nok menjadikan ilhad. Ilhad ni makno kato tinggal doh lah. Tinggal keadilan, tinggal perasae yang baik, tinggal ukhuwah Islamiyah, tinggal ukhuwah al-imaniyah, tinggal persaudaraan, tinggal adik-beradik, tinggal ibu bapok. Di sinilah timbulnyo darul musin. Apo makno darul musin? Makno tepak ore tuo kito, apabilo kito guno ore tuo kito takdok doh hargo bagi kito. Susoh payoh, kito gi tok di satu tepak. Ha, di sini timbul. Ini adalah al-insaniyah. Al-insaniyah makno kemanusiaan pun tok aku caro mikir ni. Jange kato ad-diniyah, ugamo, yo tok aku. Denge sebab itu kito keno tahu kato buleh timbul huru-haro dale dunio ni punco mari daripado mano? Punco daripado mano? Punco daripado almaniyah. Yang nok mentrasokan diri manusio tadi itu jadi ananiyah. Apo makno ananiyah? Makno bahaso Siye panggil เห็นแก่ตัว. Bahaso kito makno kan, napok ke diri. Yo tok napok ke ore lain, takdok sifat ithar, pengorbanan takdok. Pengorbanan bahaso Melayu, bahaso Siye panggil ความเสียสละ takdok. Takdok habih. Ini seolah kato kito manusio kalu duk dale keadae lagu tu, ha, kito kato kito jadi ayoh, jadi ayoh dale keluargo. Ha? Anok ado, mung cari sendiri, demo ado tange. Takdok kewajipe. Caro mikir ni. Isteri, duk dale rumoh tanggo, suami, anok, make sendiri, demo ado kaki tange. Ha, habih. Ini adalah caro mikir yang nok memunohkan zatul bait. Apo makno zatul bait? Makno kato di rumoh tanggo tu lagi yang nok hancur situ. Yang nok hancurkan caro mikir, caro duduk hok manusio sungguh, yo hancur. Ni caro mikir. Betapo ramai ore Melayu kito takdok ambik penting denge caro mikir umpamo ni yang memunohkan hidupe manusio dan memunohkan hidupe rumoh tanggo, hidupe masyarakat dan sebagainyo. Kiro semato-mato ke diri. Ini adalah perkaro-perkaro yang membawo kepado binaso dale hidup, akhirat esok takdok gapo doh. Sebab yo takdok akhirat mulo doh mereko ni. Faktamala tatwiqud din wa rijaluhu wa'tabara ad-dina aduwwan lil hadarah. Ha, ni hok bahayo. Sehinggo jadi sempurno mimpi mereko itu, apo namo, sehinggo sempurno menyampaikan ugamo, seolah kato menyepikkan ugamo dan ore hok berugamo dan iktibar mereko itu kato ugamo ni seteru bagi kemajuan. Ha. Kalu nok maju, jange berugamo. Di sini kito tengok ore perempue hok make denge ini caro mikir dan ore hok duk serunyo, ha, jange pakai tudung. Ha, jange kito seolah kato dengar sangat suami kito. Suami pun jange sangat, ha, ambik penting denge rumoh tanggo. Ha? Ayoh dan ibu jange duk penting sangat denge tarbiah anok. Sebab gapo? Seolah kato dio mikir kato ugamo-ugamo ni bendo yang nok mengmundurkan dio. Ugamo-ugamo ni adolah seteru kemajue. Habih. Apabilo sapa sining, habih. Tak jadi manusio. Pah ining ni, caro mikir ni buke bahayo sekadar dale ugamo Islam, bahke semuo ugamo, hatta ugamo Buddha pun bahayo jugo. Yo make kemanusioe. Denge sebab gapo? Sebab caro mikir ning timbul daripado ore yang keno zalim. Apabilo ore keno zalim, buleh mengatasi, dio ambik perasae dio. Ambik perasae dio, mari duk hukum di atah kulliyat. Sedangke hok yo napok tu juz'iyat, hok yo napok tu sejuzuk hok tu yo. Tetapi dio mai hukum habih licing. Ore hok tak supo nge dio, yo tak samo. Yo wak ri teori, yo paka gi habih. Di sinilah bahayo caro mikir ning. Mudoh-mudohe kito buleh tahu dale mato pelajare yang ke-12 ni ning, apokoh almaniyah. Dan insya-Allah kito akan masuk pado ad-darsus thalith ashar, asbabu qiyamil almaniyah. Sebab-sebab yang buleh bangunnyo caro mikir ni, sebab mace mano pulok? Insya-Allah Taala pado perjumpae kito yang lagi akan date biiznillahi taala. Pado male ini, mudoh-mudohe kito pekaklah pohon kepado Allah Subhanahu wa Taala supayo Tuhe jagokan kito daripado ini pehame yang saloh. Mudoh-mudohe kito itu diselamat oleh Allah Subhanahu wa Taala daripado caro mikir yang munharifah ini. Dan marilah samo-samo kito ta'awanu 'alal birri wat taqwa, iaitu kito membantukan pengajie kito denge doa, tenago dan harto bendo supayo kito dapat berjayo samo-samo. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.